Bonsoir à tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, كنتمنى تكونوا خدمتوا le deuxième examen que je vous ai lancé. Donc maintenant, on va en faire la correction. Allez, on commence. Donc, comment Candide retrouva Cunégonde et la vieille? Pendant que Candide, le baron, Pangloss, Martin et Cacambo contaient leurs aventures. Alors, يعني في الوقت اللي كان كونديد ولو بارون اللي هو لو frère ديال كونيغوند Pangloss, le philosophe et le maître de Candide, Martin et Cacambo qui est le valet de Cunégonde, contaient leurs aventures. Conter, c'est le verbe compter, c'est-à-dire ils étaient en train de raconter. يعني كانوا كيحكيو على ديك les aventures ديالهم المغامرات voilà. Ils abordèrent sur le rivage de la Propontide يعني وصلوا للمشارف ديال الشاطئ ديال la Propontide. La Propontide donc اللي هي واحد la mer de Marmara. donc actuellement كنسميوها la mer de Marmara. هو واحد البحر جا ما بين l'Europe orientale يعني أوروبا الشرقية وآسيا. D'accord. Donc à la maison du prince de Transylvanie يعني في البيت ديال الأمير. Donc les premiers objets qui se présentèrent furent Cunégonde et la vieille qui étendaient des serviteurs sur des ficelles pour les faire sécher. Donc أول الأشياء يعني اللي تبريزونطاو اللي تقدموا اللي شافوهم كانوا هما كونيغوند ولا فيي وديك المرأة العجوز اللي كانت مع كونيغوند. Alors, qu'est-ce qu'ils étaient en train de faire toutes les deux? Elles étaient en train d'étendre. Étendre, هي كينشروا les serviteurs sur des ficelles يعني على واحد الحبولة د النشير pour les faire sécher باش يبسوهم. Le baron pâlit à cette vue. Le baron, اللي هو le frère de Cunégonde. Pâlit, c'est-à-dire qu'il devient pâle. Pâle هو la personne مثلا quand quelqu'un est malade كيكون عنده blanchâtre ما بين jaunâtre يعني كيولي شاحب الوجه. Voilà, donc le baron pâlit à cette vue. مجرد يعني ما شاف la vieille ou la sœur ديالو Cunégonde, il est devenu pâle. Le tendre Candide, هنا tendre كتعني زعما Candide الحانون في هذا le sens هذا, en voyant sa belle Cunégonde rembruni, les yeux éraillés, يعني ملي شاف الجميلة ديالو كونيغوند rembruni c'est-à-dire qu'elle est devenue de plus en plus brune. Voilà, ازدادت سمرارا. les yeux éraillés هما مثلا ملي كيكونوا عندنا واحد لي تري دي تري روج في العينين وكيكونوا لي بوبيير اللي هما الجفون يعني سون رونفيرسي اون دور منفوخين فوالا كيكونوا العينين منفخين ومشرطين هيدا بالحمر. لا غورج سيش والحنجره كتكون يعني كانت جافه. لي جو غيدي لي جو اللي هما الوجنتين او الحنيكات كما نقولوا حنا سون غيدي يعني فيهم دي غيد اللي هما التجاعيد. لي بغا روج اي ايكايي باردون يعني لي بغا الذراعين ديالها كانوا حمر وايكايي مقشرين. recula 3 pas يعني ملي شاف هادشي هذا رجع واحد 3 الخطوات للوراء. سيزي دورور يعني جاه واحد الرعب واحد الخوف كبير بزاف. et avança ensuite pour bon procéder. عاوتاني شتيتو ابري زاد رجع للقدام يعني بغى يتقدم اتجاه كونيغوند. il y avait une petite métairie يعني كانت واحد المزرعه صغيرة. D'ailleurs, on vous a donné l'explication ici. Donc, domaine agricole de médiocre étendue. يعني واحد مجال فلاحي هيدا صالح للزراعة ولكن كيكون في واحد المساحة اللي هي صغيرة بزاف. Dans le voisinage, voilà, اللي كان في الجوار ديالهم, la vieille proposa à Candide de s'en accommoder. Donc, طلبت منه باش يشتريها. En attendant que toute la troupe eût une meilleure destinée. En attendant بأن زعما ديك الفرقة هادوك كاملين بيهم يعني كونيغوند كونديد لا فيي مارتن بونغلوس tout le monde يعني ولي عندهم واحد لا ميور ديستيني ولي عندهم واحد القدر واحد لا ديستيناسيون اللي هي زوينة. Cunégonde ne savait pas qu'elle était enlaidie.
يعني كونيغونت ما كانش عارفه راسها بانها راها elle est devenue très laide ولات قبيحه. personne ne l'en avait averti حتى واحد يعني ما نبهها لهذا الامر. Elle fit souvenir Candide de ses promesses avec un temps si absolu que le bon Candide n'osa pas la refuser. يعني après بقات كتفكر كونديد في كاع ديك الوعود ديال بديك الطريقه اللي كانت كتهضر بها ديك لا طوناليتي النبره اللي كانت كتهضر خلات ما خلاتش كونديد انه زعما اوزي تجرأ يرفض الطلب ديالها. طبعا هي كانت كتلمح له على اساس الزواج. il signifia donc au baron qu'il allait se marier avec sa sœur. alors هنا بدا كيلمح ولا بين الاخ ديال كونيغونت اللي هو لو بارون بانه il veut se marier, il veut l'épouser. je ne souffrirai jamais. donc هنا كي بارل هنا راه عندنا لو ديالوج. donc c'est le baron كيقول انا ما غاديش نعاني ما غنعانيش ابدا dit le baron. une telle bassesse de sa part يعني واحد الانحطاط من طرف كونيغونت et une telle insolence de la vôtre. cette infamie ne me sera jamais reprochée. يعني l'infamie هو واحد par exemple un geste اللي هو honteux ولا déshonorant. يعني واحد لاكسيون اللي غادي يديروها اللي هي غير مشرفه وكتحشم. قال لهم هما انا يعني ما غاديش نعاني من هاد لانفامي هادي وما غاديش زعما غادي نكون غوبروشي يبقاو يأنبوني على هاد غيتم التأنيب ديالي بسبب هاد الفعل اللي غديروه نتوما اللي هو الزواج. بالنسبه ليلو سي اون اكسيون اللي هي honteuse محرجه. voilà. les enfants de ma sœur ne pourraient entrer dans les chapitres d'Allemagne. donc يعني هو كيفكر ان الاطفال ديال الاخت ديالو ما غيقدروش زعما يكونوا يدخلوا في لي شابيتر دالمان يعني يتعطى بهم المثال ولا يدخلوا في التاريخ ولا في ديال المانيا يعني يكونوا من النبلاء والشرفاء ديال ديك البلد. non jamais ma sœur n'épousera qu'un baron de l'empire. donc jamais يعني ma sœur ما غاديش تزوج الا épouser يعني marier qu'un baron de l'empire يعني شي بارون اللي يكون ديال شي امبراطوريه l'empire. Cunégonde se jeta à ses pieds et les baigna de larmes. il fut inflexible. donc يعني ديك الساعه تسيبت عليه كونيغونت تحت رجلو et elle s'est mise à pleurer. donc هنا بقات زعما عوماتو في الدموع. donc هنا راه عندنا واحد الفيغور دو ستيل. d'accord. passons maintenant aux questions. Donc, pour la première question, vous avez ce texte, cet extrait de Candide ou l'optimisme. Qui en est l'auteur? Quand et où est-il né? Citez deux de ses œuvres. Donc, هنا قال لك هذا النص هو مقتطف من الرواية ديال كانديد ou l'optimisme. غادي تقول qui en est l'auteur من هو الكاتب qui plutôt quand et où est-il né متى وأين ازداد يعني فين وفويا تولد. citer deux de ses œuvres وغادي تعطي جوج ديال روايات اخرين د هذا الكاتب. deuxième question pour situer cet extrait dans l'œuvre vous répondez aux questions suivantes. donc باش تعملوا la situation de passage اطلبوا من نعاونكم بهاد لي questions. qui est Pangloss من هو Pangloss? quelle philosophie a-t-il enseigné à Candide? donc شنو هي الفلسفه اللي كان كيعلمها لكونديد؟ الا لاحظتوا vous allez remarquer que les questions sont enchaînées يعني la réponse ديال la première question تجبرها في question B. pour C, Candide croit-il toujours à la philosophie de son maître après ses malheureuses aventures? donc واش كونديد مازال دائما كيتيق il croit في الفلسفه ديال الاستاذ ديالو من بعد كاع داك المغامرات القبيحه ولا الغير comment dirais-je voilà les mauvaises aventures ديالو. quel sentiment Candide éprouve-t-il à la vue de Cunégonde? شنو هو الشعور ديال كونديد ملي شاف كونيغوند؟ relevez dans le deuxième paragraphe 4 mots appartenant au lexique du corps humain. غادي تستخرجوا في لو دوزيام في الفقره الثانيه 4 ديال الكلمات اللي كتنتمي لو شون ليكسيكال ديال الجسم البشري le corps humain. la description de Cunégonde dans le deuxième paragraphe est-elle valorisante ou dévalorisante?
دونك هنا الوصف اللي دار ديال كونيغونت في الفقره الثانيه واش كان وصف فالوريزون يعني ايجابي ولا سلبي بهذا المعنى. يعني فالوريزون شي حاجه كي مي اون فالور، كتعطي قيمه، او العكس كطيح من القيمه. Le baron n'accepte pas de marier Cunégonde à Candide. Donc, relever dans le texte un énoncé qui le montre. Donc, حنا قلنا بأن le baron ما وافقش على الزواج ديال كونيغوند بكونديد. Tu vas relever du texte، تستخرج من النص شي جملة اللي كتبين كتأكد ولا كتبين هاد المسألة. À qui le baron pense-t-il la marier؟ يعني بمن le baron بغى يزوج الأخت ديالو. Relever dans ce récit une partie d'un dialogue. غادي تستخرج من هذا النص اللي تعطى لك، غتستخرج منه اللي هو طبعا نص سردي يعني الحكائي فيه الحكي، غتستخرج واحد البارتي اللي فيها الديالوج اللي كان فيها لو ديالوج. Question 9. Cunégonde se jeta à ses pieds et les baigna de larmes. Donc هنا غادي تقول شنو هو لو فيغور دو ستيل اللي كاين في هاد لا فراز. واش une litote, une hyperbole ou bien une comparaison. D'accord? Pour la production écrite, vous avez le baron n'accepte pas de marier Cunégonde à Candide. Il veut lui trouver un autre mari. Donc le baron ما وافقش انه يزوج كونيغوند الاخت ديالو الكونديد، بالعكس بغى يزوجها un autre homme، لشخص آخر. Approuvez-vous ce qu'il fait؟ يعني واش نتوما موافق كتأيد هادشي اللي كيعمل. Justifiez votre point de vue en vous appuyant sur des arguments et des exemples précis. Donc غادي تعطي الرأي ديالك باعتماد حجج وأمثلة اللي هي مناسبة. Passons voir maintenant les éléments de réponse. Donc, بالنسبة à la première question qui était quel est l'auteur? L'auteur c'est Voltaire. Quand est-ce et où il est né? Donc, il est né en 1694 à Paris. On nous a demandé de citer deux autres œuvres ديال هذا الكاتب، جوج المؤلفات آخرين ديال هذا الكاتب. Il y a Zadig, Le siècle de Louis XIV, L'essai sur les mœurs, ou bien d'autres œuvres اللي نتوما عارفينهم. Donc, deuxième question, تطلب منا de dire ce qui est Pangloss. Donc, Pangloss est le maître de Candide, le philosophe. هو المعلم ديال Candide وهو فيلسوف. Il lui apprend quoi? Ou bien il lui enseigne quoi? Il lui a enseigné une philosophie qui affirme que tout est mieux dans le meilleur des mondes possibles, donc une philosophie optimiste. يعني كيعلموا بأن واحد الفلسفة اللي هي قائمة على أساس أن كل شيء مزيان، كل شيء ماشي هو هذاك في le meilleur des mondes possibles. أجود وأمثل ما يكون من العوالم. alors هنا كيدير واحد الفلسفة اللي هي optimiste ديال التفاؤل. Il croit toujours à la philosophie de son maître, mais les malheurs qu'il a vécu ébranlent un peu sa croyance. يعني هو كيقترب في الفلسفة ديال الأستاذ ديالو، ولكن ما يعني لوبوزيسيون كاع ديك لي مالور اللي عاشهم، كاع ديك الأحداث السيئة وسورتو الحزينة اللي عاشهم كتخليه أنه بحال اللي تبدا تراجع ربما هاد الثقة. داكوغ. Il était saisi d'horreur. هنا كنتطلب quel est le sentiment ديال كونديد. دونك لو سونتيمون هو il était saisi d'horreur، يعني جاه بحال الرعب، بحال الخوف من اللي شاف كونيغوند في ديك ليطا. دابا les mots appartenant au champ lexical كاين les yeux, la gorge, les joues, les bras. D'accord? Pour la description de Cunégonde, c'était une description اللي هي dévalorisante. باش عرفناها بالutilisation ديال كاع les adjectifs اللي هما dévalorisants, sous-estimant, défavorable, péjoratif. بحال des yeux, plutôt les bras qui sont écaillés, le fait que sa peau est devenue brune, et ainsi de suite. Donc, pour la question 6, je ne souffrirai jamais une telle bassesse de sa part, c'est-à-dire de la part de Cunégonde, et une telle insolence de la vôtre, de Candide.
pour la question 7, le baron veut marier sa sœur Cunégonde à un baron de l'Empire. Donc, chez baron, diel, chez Imperatoria. Pour la question 8, on vous a demandé de relever un extrait du dialogue. يعني واحد مقتطف من الحوار. باش كتعرفوها هي لا فراس كتكون في الديسكور بحال الديسكور ديريكت. داكوغ دونك كتعرفوها بلي غيومي وبلي دو بوين. دونك عندنا من اللي هضر لو بارون ملي قال جو نو سوفريري جامي هما كانوا داك لي غيومي dit le baron. Nous avons Cunégonde se jeta à ses pieds et les baigna de larmes. Donc là, la figure de style en question, c'est une hyperbole. حيت عندنا l'exagération. Le fait أنها زعما تلاحت على عند قدميه وزعما لي بينيا عمراتهم بلي لارم بالدموع. دونك هنا راه يعني كان مبالغه في الطريقه زعما اللي كانت كتبكي بها يعني بكاء شديد درجه المبالغه. alors هنا c'est une hyperbole. D'accord. Donc pour la production écrite on va la faire une vidéo indépendante. D'accord. Allez, je vous remercie.